Bonnie a'r Helfa Fawr, gan fi, Eira Mershad. Teimlai Bonnie y bwni fod gan gwningod enw drwg. Nid oedd rhai eisiau cwningod fel anifeiliaid anwes, oherwydd eu bod nhw'n bwyta popeth y nai eu perchnogion, gan gynnwys esgidiau a soffas. Doedd e ddim chwaith yn helpu bod pobl yn cysylltu cwningod gyda'r cymeriad drygionus yna, Guto'r Gwningen. Credai Bonnie y bwni mai'r unig amser roedd cwningod yn poblogaidd oedd adeg y Pasg. Am ryw reswm, roedd plant yn hoffi bod y bwni Pasg yn anfon wyau siocled atyn nhw. Roedd yr helfa wyau Pasg flynyddol yn ei choedwig lleol yn gwylltio ffrindiau Bonnie y Bwni. Byddai plant yn sgrechian mor uchel, heb sôn am sathru ar y gwair blasus wrth rasio yn erbyn ei gilydd, er mwyn cyrraedd yr wyau siocled gyntaf. Yna, ar ôl ychydig oriau o wallgofrwydd a sŵn, byddent yn diflannu eto am flwyddyn arall. Ond y gwir reswm roedd Bonnie yn drist yn ystod y Pasg oedd oherwydd ei bod hi'n colli ei ffrind. Pan yn gwnigon fach fach, a'i ffwr brown sidanaidd yn hyfryd o feddwl, roedd hi'n perthyn i ferch fach o'r enw Tasneem. Roedd gan Tasneem groen a llygaid brown fel Bonnie, a gwallt tywyll hir. Roedd hi'n annwyl ac yn ddoniol ac roedden nhw'n dwy'n ffrindiau mawr. Roedd Bonnie yn ei charu'n fwy nag unrhyw beth arall yn y byd. Un diwrnod pan roedd Tasneem, ei mam, ei thad a'i brawd bach yn brysur symud tŷ, cafodd Bonnie ei gadael ar ôl ar ddamwain. Roedd y dynion oedd yn pacio a chludo'r bocsys i'r cartref newydd wedi anghofio'n llwyr amdani. Cafodd ei gadael yn ei chwt ar y palmant tu allan i'r tŷ. Gan fod Bonnie yn anifail clyfar, roedd hi'n gwybod sut i siglo dros y cwt a dianc. Ond ar ôl llwyddo i sboncio'n ar ôl y fan, roedd y cerbyd yn rhy gyflym iddi. Pan ddiflannodd y fan o'i golwg doedd ganddi ddim syniad sut i gyrraedd cartref newydd Tasneem. O'r diwrnod hynny ymlaen, roedd Bonnie'n edrych ar ôl ei hun, ond yn colli cariad a gofal Tasneem yn fawr. Doedd Bonnie erioed wedi bod y tu hwnt i'w gardd ei hun o'r blaen, felly aeth ar goll o fewn dim. Yn ffodus, daeth criw o gwningod eraill o hyd iddi ger y coed, a gwahodd i'w cartref o dan coeden dderwyn fawr. Er bod Bonnie wedi bod yn ffrindiau da gyda'r cwningod, roedd hi'n dal i golli Tasneem yn ofnadwy. Roedd hi'n dal i wisgo ei henw ar fathodyn o'r amgylch ei gwddf, a bydda'n breuddwydio am rywun yn dod o hyd iddi ei dychwelyd at ei theulu un dydd. Sul y Pasg oedd hi, ac roedd anifeiliaid arall y goedwig wedi cuddio rhag sŵn yr helfa wyau Pasg. Roedd plant ac oedolion fel pe bai nhw yna'n cyffroi'n wirion neu'n sgrechian mewn ofn os oeddynt yn dod ar draws anifeiliaid go iawn. Yn bersonol, roedd Bonnie yn mwynhau gwylio'r helfa. Aeth i guddio'n agos at wy siocled er mwyn gwylio'r plant yn mynd a dod heb iddynt ei gweld hi. Synai pa mor farus oedd rhai ohonyn nhw. Gwyliodd mewn syndod wrth i fachgen mawr wthio un chlai i'r llawr i gipio wy. Yna, o nunlle, daeth merch fawr a dweud, Oi, paid â gwthio fy mrawd bach fel yna, yr hen fwli. Sythodd clustiau Bonnie. Llais Tasneem oedd hwnnw. Ei ffrind coch! Ond cyn iddi gael cyfle i wneud dim, trodd y bachgen at Tasneem a gofyn, O ie, a beth wyt ti'n mynd i wneud am y peth? Sbonciodd Bonnie ymlaen ychydig er mwyn medru gweld yn well. Ie, Tasneem oedd hi. Roedd hi'n dalach erbyn hyn a'i gwallt wedi thorri'n wahanol, ond Tasneem oedd hi. Roedd Bonnie wrth ei bodd cyn sylwi fod y ferch yn crynu mewn ofn. Druan â hi. Doedd Bonnie methu sefyll yn ôl, felly sbonciodd allan o'i chuddfan. Er mawr syndod i'r bachgen, o fewn eiliad roedd hi wedi cipio'i fasged a rhuthro yn ôl i'r llwyni. Ceisiodd y bachgen redeg ar ei hôl, ond roedd Bonnie'n rhy gyflym. Chwarddodd y plant eraill wrth weld y bwli'n cael ei gosbi gan gwningen. Wrth i Tasneem afael yn llaw ei brawd bach, ymddangosodd y cwningen frown wrth ochr y ddau, ynghyd â'r fasged o wyau siocled. Wel, am gwningen ddewr wyt ti, y bychodd Tasneem, a phlygu i lawr er mwyn cael edrych arni'n iawn. Wrth i Bonnie edrych i fyny ati gyda'i llygaid mawr, sylwodd Tasneem ar ei cholur mewn syndod. Bonnie! sgrechiodd Tasneem. O, rydw i wedi dy golli di gymaint! Fe cododd yn ei breichiau a dechrau rhedeg yn ôl i'r maes parcio gerllaw, a'i brawd yn cario fasged llawn siocled y tu ôl iddi. Dangosodd Tasneem ei hanwyl Bonnie i'w rhieni ac roedd pawb wedi cyffroi yn lân. O'r diwedd, roedd Bonnie yn ôl gyda'i ffrind gorau, am helfa Pasg i'w chofio.